Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaudibu safa'atah wa yardu rahmatahu wa ra'fatah. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واقصرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مده ونصرته وأهينا متمسكين بسنته وطاعته ومتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في كسورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا مع الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبا وسترت برداء المغفرة عيوبا. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. ووفقنا لعمل صالح يبقى صنعه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآليك ذاكرين ولنعميك شاكرين وليوم لكيك من الذاكرين وأهنا بطاعتك مسؤولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نزمع بعدها أبدا وانصرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin yang kita hormati, yang kita muliakan, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, para orang tua, para hadirin, para hadirat semuanya yang hadir malam ini di pengajian Majelis Ta'lim Berkat Jaya Bah Mama Al-Ihsan. Mudah-mudahan kita semuanya senantiasa dalam sehat walafiat. Mudah-mudahan senantiasa kita dalam lindungan Allah, iman senantiasa bertambah, senantiasa dalam keberkahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nah hadirin, nyambung kajian kita bulan lalu di dalam kitab Sabilal Muhtadin sampai terakhir kemarin tentang bab masalah air ya. Sebelum kita masuk kepada bab masalah air, karena air ini salah satu daripada unsur dijadikannya diri kita, maka kita sebelumnya dulu mengenal dulu asal unsur kita, ada kaitannya semuanya. Jadi kita ini kan dijadikan dari 4 unsur. Kita kan dari tanah, ya Allah, tanah dari air, air dari angin, angin dari api. Api itu bila menyala keluar tuh angin. Angin tuh bila naik ke atas terkumpul asap jadi hujan, menjadi air, ya Allah. Bila gugur ke bawah jadi tanah. Itu gambaran logikanya. Apabila 4 unsur ini terkumpul pada seseorang biasanya hidup. Kita 4 unsur ini ada pada diri. Ada air, ada tanah, ada angin, ada api, hidup. Beda dengan tumbuhan. Tumbuhan akan hidup tapi menunggu datangnya 4 unsur. Contoh, ditanam di tanah tumbuhan, tapi kada ada air, mati. Kemudian pulang, ada air tapi kada ada api, kada ada angin, kurang bagusnya tumbuhnya. Ada angin tapi kada ada api, talindung pepohonan di bawah pohon gatah. Makanya di bawah pohon gatah yang rindang rancak jarang kalau rumput tumbuh. Kenapa? Karena api matahari itu kada sampai kepada tadi, makanya kada mau tumbuh. Tumbuhan tumbuh menghadang adanya 4 unsur. 4 unsur itu kalau diri kita, 4 unsur itu sudah ada pada diri kita, makanya kita hidup. Kalau tumbuh-tumbuhan menghadang, bila kurang pada satu daripada unsur tadi, tumbuhan tadi kada mau hidup. Nah, setelah kita dijadikan daripada 4 unsur ini, tanah, air, angin, api ini, dalam kehidupan pun kita selalu membutuhkan, dan apa yang kita pakai, apa yang kita kerjakan, apa yang kita perbuat, bahkan sampai ibadah pun
kada pernah terlepas daripada unsur nang ampat ini. Salah satunya ialah air. Contoh aja yang lain dulu sebelum masuk. Kita hendak tulak ke majlis taklim, memakai sepeda motor. Sepeda motor tuh bila kada ada unsur ampat kada mau hidup dan kada mau berjalan. Ya lah. Bentuk sepeda motor bodinya semuanya dari tanah asal mula dijadikan. Di dalamnya bebanyu harus pakai minyak. Dihidupakan harus pakai api. Harus ada pembuangan angin. Bila kada ada angin buang berarti sepeda motor kada bikin apot, kada mau jalan. Kita selalu membutuhkan dan selalu beradaptasi dengan 4 unsur nih kada awal lapas. Motor, mobil, apa lagi? Memasak harus ada api, angin, banyu, membangun rumah, aduk samin. Dalam zat samin ada panas. Bila kada dibuat banyu, kada mau jadi lama, kada mau jadi karas. Ada tanahnya. Bilanya sudah ditiplokakan pelestaran atau samin diaduk, sudah dipusut rata, bila kada ada angin lambat karing gugur tarus kada tapi mau berikit. Jadi setiap apapun yang kita kerjakan dalam kehidupan ini dijadikannya kita dari 4 unsur dan kita selalu tidak pernah terlepas dari hal segala apapun pasti mengandung 4 unsur ini. Salah satunya ialah air daripada 4 unsur tadi. Dijadikannya air tadi salah satunya apa dari unsur tadi? Untuk kita ibadah pun bersuci, maka kita butuh kepada yang namanya air. Asal kita dijadikan dari situ juga kita memakai gesan bersuci tadi. Nah, jadi itu sekilas asal bahwa kejadian diri kita dan kita kada pernah bisa lepas dalam hari-hari ini daripada 4 unsur itu. Makan kayak itu juga dari tumbuhan. Tumbuhan mahadang unsur 4 hanyar tumbuh. Apalagi dan yang lain-lainnya banyak contohnya. Salah satunya daripada untuk kita berhajatnya salah satunya kita untuk beribadah, salah satunya daripada amalan untuk bersuci, ibadah untuk bersuci ini adalah membutuhkan yang namanya unsur air. Lalu Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, jar Tuhan, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Dan sesungguhnya telah kami turunkan, artinya firman Allah Ta'ala, dan telah kami turunkan dari langit akan air yang suci lagi mensucikan. Masuk kita kepada babnya lah. Wajib pang tahu ini. Kan ilmu yang wajib dituntut tuh 3. 1 tauhid, 2 tasawuf, 3 ilmu fikih. Tauhid supaya kita bertuhan, tasawuf supaya hati kita betata, adab hati kita bersih kayak apa adab hati kita lawan Tuhan, supaya berakhlak bagus, berkata bagus, berbuat bagus. Fikih supaya ibadah kita, tata cara ibadah zahir kita bagus kepada menyembah Tuhan dalam menghadap Tuhan. Salah satunya ini adalah ilmu fikih yang kita baca malam ini. 3 wajib tuh fardu ain bagi setiap orang, kada kau diwakil-wakilkan. Kalau pang bewakilon pian hajat untuk takan ilmu ulun kadigin di rumah kada kawa. Ilmu lain mungkin, tapi ilmu 3 ini kada kawa. Kenapa? Karena contoh kita nih mulai nang anum-anuman kanakan gitu. Naik balik wajib inya menuntut tahu. Makanya kakak itu tuh hendak kawin gini. Bila sudah hendak kawin mesti harus tahu tata cara mandi, kayak apa membersihi najis, kayak apa bersuci daripada haid, kayak apa bebasuh daripada buang air besar, kayak apa tata cara, semuanya tata cara masalah air tadi. Amun kawin aja seberatan orang kawin bisa. Ya lo kok. Jangankan manusia, hewan gin bisa kawin. Tapi yang namanya nikah dengan tata cara yang diatur oleh dalam beragama tadi, nah itu semuanya ada tata caranya. Mandi junub kayak apa, air semuanya berkaitan. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Ujar Allah Ta'ala berfirman, dan telah kami turunkan dari langit akan
akan air yang suci lagi mensucikan. Ulun begamatlah membaca Sabilal Muhtadi ini jelas benar. Seandainya kada ulun jelasakan, sebenarnya kalau mendengar pasti sudah paham. Cuma hanya isinya ini bahasa-bahasa bahari banyak. Paling ulun banyak menterjemah bahasa baharinya. Bahasa-bahasa bahari. Mungkin kakanakan modern wah ini kada tapi mengerti bahasa bahari. Ya lah. Nang halus-halus mun kita tua-tua banyak bahasa bahari paham. Dan telah kami turunkan dari langit akan air yang suci lagi mensucikan. Ketahui olehmu Jerhidin bahwasanya air itu terbahagi atas 4 bahagian. Wajib setiap manusia mengetahui bahwa banyu itu terbagi ada 4 macam. Amun banyu itu sebujurnya banyak. Amun di luar hukum fikih, banyu satrop, banyu susu, es teh hijau 2 daun, es teh Solo, apa lagi? Es teh kekinian, es buah, es teler. Asal orangnya jangan teler. Es mabok adalah es teler aja ada. Tapi itu di luar daripada yang maksud dalam ilmu fikih. Cuma di dalam ilmu fikih yang wajib kita tuntut dan kita ketahui bahwa air itu terbagi 4 macam. Pertama, air mutlak yang tiada makruh memakai dia. Artinya kada makruh memakai air itu. Hukum ulang nih. Ulun bacakan sumat hukum dalam fikih itu ada 5 wajib juga kita mengetahui. 1 fardu, kedua sunnah, ketiga haram, keempat makruh, kelima mubah. Wajib itu bila kada digawi berdosa, bila digawi berpahala, bila ditinggalkan berdosa. 2 sunnah, bila digawi berpahala, bila ditinggalkan kada apa-apa. 3 makruh itu apa? Bila digawi kada berdosa tapi Tuhan kada katuju. Bilanya ditinggalkan berpahala. 4 haram itu apa? Digawi berdosa, ditinggalkan berpahala. 5 mubah itu apa? Digawi kada apa-apa, kada digawi kada apa-apa. Makruh di sininya. Pertama, air mutlak yang tiada makruh memakai dia. Artinya mun dipakai kada apa-apa, cuma Tuhan kada katuju, ditinggalkan kada apa-apa tuh hukum makruh. Pertama, air mutlak yang tiada makruh memakai dia. Itu pertama. Kedua, air mutlak yang makruh memakai dia. Jadi air mutlak nang kada makruh dipakai, nang kedua air mutlak nang makruh dipakai, karena semuanya ada penjelasannya. Yang ketiga, air mustakmal. Yang keempat, air mutanajis atau air yang terkena najis. Jadi 4 wajib. Oh, banyu itu ada berapa? Oh, ada 4 dalam hukum agama. Pertama, air mutlak yang kada makruh memakai. Kedua, air mutlak yang makruh memakai. Ketiga, air mustakmal, artinya bekas sisa daripada air bekas bersuci. 4, air mutanajis nang takana najis. Banyu atau buat cacak banyu atau nang lain-lain takana najis lah. Nah, kita masuk kepada bab yang pertama lah. Pasal pada menyatakan air mutlak. Yang pertama hanya pembahasan airnya. Kada tuntung pak keempatnya malam ini. Tetap bersambung. Ini hanya yang pertama. Pasal pada menyatakan air mutlak. Bermula tiada harus lagi tiada sah mengangkatkan hadas dan menghilangkan najis, dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadas dan menghilangkan najis, melainkan dengan air yang mutlak, yakni air yang semata-mata yaitu barang yang dinamai air. Jadi jadinya ulangilah, tiada harus lagi tiada sah. Jadi bahasa kitanya kada sah
mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Mengangkat hadas ya Pak, berwudu. Apa lagi? Mandi junub. Kan kita bilangnya berwudu pas keluar angin, mindah angin, tut, berarti kita berhadas. Ketika kita hendak menghilangkan hadas berarti berwudu. Kada sah mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Contoh, seumpama di lantai kah betai cacak, tahi ayam kah di pelatar, membasuhi anak bahira kah, apalagi banyak nang jenis-jenisnya najis tadi. Terus beta tapas tuh wajib lah, apalagi bibinian tuh mesin cuci. Kadang kita nih kada merasa bakamih kada tiis keluar percik-percik tuh pas berjalan, orang kada tahu dihukum biasa aja, udah apa-apanya sama aja, padahal itu najis. Ketika dipacul ditapas oleh nambini kada dibasuh, buat semuanya ke mesin cuci. Itu ada tata caranya karena lah sampainya, cuma ulun hanya sekilas saja karena sampai ke tata caranya diterangkan semuanya. Kan situ perlunya tahu apa aja orang tuh barang antik anak atau tahi anak aja bahasa kasarnya, buat juga mesin cuci, aduk semuanya, kada kawa, kada jadi suci. Karena di sini sifatnya menghilangkan najis bang. Kalau kayak apa caranya betetapas tadi, kayaknya sampai kepada babnya. Tiada harus lagi, tiada sah mengangkatkan hadas dan menghilangkan najis. Dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadas dan menghilangkan najis, rupa mengangkatkan hadas dan menghilangkan najis, ya serupanya seperti mengulangi wudu. Kan wudu itu berwudu sekali, tapi kita kada batal. Boleh memperbaharui wudu 2 kali, hendak berwudu lagi. Sunat lah hukumnya, tetap kada sah. Kan rupa daripada mengangkatkan hadas pangnya serupa aja. Dan menghilang atau seumpama contoh lagi serupa daripada mengangkat hadas. Kan biasanya kalau mengangkat hadas tuh mandi junub, ya Allah, mandi haid, mandi wiladah habis melahirkan. Yang bagian daripada rupanya tadi ialah mandi hari raya. Kada sah juga, namun kada pakai banyu mutlak. Hendak Jumatan sunah mandi lah kok, mandi hari raya, mandi apa lagi, hendak mandi sunah lah intinya. Tiada sah melainkan dengan air yang mutlak, yakni air yang semata-mata, yaitu barang yang dinamai air. Jadi air bang, semata-mata air, kada bercampur lagi. Dengan tiada kait yang lazim, kait ini hubungan bahasa kita. Dengan tiada hubungan yang lazim, tiada ada hubungan yang lazim pada orang yang tahu akan halnya. Seperti air hujan, air embun, itu banyu mutlak bertaan. Tapi emun banyu dibuati kasumba, berubah jadi habang, itu kada mutlak lagi, berubah dah ngarannya tadi, bertambah air satruk. Buati teh kada air mutlak lagi, ngarannya banyu teh. Nah, air yang mutlak tadi jadinya seperti apa? Yang pertama air hujan, itu mutlak, suci lagi, mensucikan. 2 air embun. Sidin menyebutkan banyak bener, jelas bener. Kalau ai saumpama babasuh kami lawan banyu teh sah. Yalah. Mun di tengah jalan kada ada banyu kada apa-apa, kena basuh ulang. Atau baudu lawan banyu teh, baudu lawan banyu satrup, ada mau. Lah, karena itu lain banyu mutlak. 1 air hujan, 2 air embun. Dan air laut itu banyu mutlak juga. Artinya dipakai bersuci kawa. Dan air sungai dan air talaga
dan air sumur, dan sekalian bagi air, maksudnya sekalian tuh yang lainnya air tadi yang sifatnya memang masih asli, dan sekalian bagi air atas barang yang sifat seperti merah dan hitam. Contoh kayak kita ulun tuh biasa arah Katimpah tuh ada jembatan pertengahan antara Tamiang Layang ke Ampah tuh ada masjid tuh. Jembatan tuh bawahnya sungainya banyunya hirang loh. Tuh asli, tuh mutlak banyunya. Boleh dibawa bersuci. Kenapa? Karena inya asli masih, bukan dicampur. Jadi air itu masih mutlak. Merah atau warnanya bisa warnanya habang banyu tadi, dan bisa juga hitam. Maka sekalian air yang tersebut itu mutlak juga. Kalau aja belajar fikih aja, tetamu banyu, yang ini jer banyunya habang, ini aja banyunya hirang. Turun jembatan mana tuh, lewat bundaran Sanggu tuh terus menemui kampung masjid di atas banyu tuh banyunya hirang tuh. Karena itu hirang memang seaslinya, jadi itu mutlak. Dari sini lu nggak ada nemu pang lagi banyu hirang. Memang kampung banyu hirang ada ya kalau dia lebih kah? Mungkin banyu hirang, mungkin banyunya situ hirang juga kalau sekalian air yang tersebut itu mutlak juga. Dan jika dikaitkan ia dengan segala kait yang tersebut itu, sekalipun karena segala kait yang tersebut itu mumfak, yakni yang tinggal tiada lazim. Artinya amun disambat banyu nang memang aslinya kayak tadi tuh hirang, habang tadi tuh kada mutlak, kayak apa kita memisahkan warnanya, hendak memutihkan, karena memang dasar asalnya air itu memang hirang dan habang, beda-beda wilayah. Karena sah dikatakan dia air dengan tiada kait pada hak orang yang tahu akan hal air itu. Artinya tuh sah dikatakan dia air mutlak tadi karena kadada kait, kadada berhubungan. Jika dibuati satrup kah, dibuati apakah kayak itu tentang pawarna dan macam-macam tadi, boleh ada hubungan taubah banyu tadi. Inya tadi karena memang warnanya pada asalnya tadi hirang atau merah. Dan demikian lagi dinya. Demikian lagi ini maksudnya air mutlak juga. Air yang keluar daripada selang-seling jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terlebih mulia daripada segala air. Jadi banyu napa jar urang nang paling mulia? Jawabannya satu. Banyu nang keluar daripada selang-seling jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan banyak kejadian tuh dalam sirah beberapa kali. Waktu sahabat datang waktu salat kehausan, dan waktu itu kadada banyu, lalu diambilkan ember, tapi ada banyu bersisa sedikit dalam ember tadi, dimasukkan Nabi Muhammad tangan ke dalam itu, lalu sahabat melihat air mengalir di sela-sela tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nih. Itu beberapa kejadian waktu itu, bukan sekali kejadian. Lalu diminumlah oleh para sahabat. Lalu pertanyaannya, bila ada pertanyaan air apa yang paling mulia, kada ada lagi di dunia nih. Kada air hujan, kada air sumur, kada air sungai, air yang keluar daripada selang-seling jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu mutlak juga lah kalau dibawa wudu. Dan air paloh, bahasa bahari nih, maksudnya lain paloh nih, ini lain. Dan air paloh yang keluar daripada huap air yang suci mensucikan yang direbus.
Sambutannya paloh. Nyebut paloh bang juga. Contoh lah, banyu ini banyu mutlak, dijarang di atas api bepanci, menggurak naik angin tadi, beuap dikumpuli banyunya tadi tuh basah, boleh diuduakan dengan syarat nang dijarang tadi banyunya suci. Artinya nang dijarang tadi syaratnya airnya mutlak juga kayak itu nah. Menang dijarang satrop, uapnya lah kada suci, kada mensuci aja lah, tapi kada mensucikan. Cuma jarang pang, cuma saking jelasnya dalam kitab ini nah, sampai di situ aja disebutakan hidin. Ada dah kalau orang bau jarang, orang ada tuh bau wudu dengan banyu apa ngarannya tuh, banyu uap. Dan air yang keluar daripada batin ulat. Jadi bukanlah di sini suci juga, artinya dan suci juga atau air mutlak juga, air yang keluar daripada batin ulat. Ulun itulah batin ulat itu sejenisnya kayak ini gambarannya. Sebagian orang menyambat ulat banyu, tapi inya kalain hewan tapi seperti hewan. Putih-putih biasanya dalam banyu, tapi bila diangkat dijapai jadi banyu. Sambatannya ulat banyu, tapi lain ulat. Cuma kayak ulat. Cuma jarang bang, ini sekadar kita baca aja, cuma kita mau nanam-nanamui kita anunya. Bila nyata kita japai kayak ini pacah nah. Jadi banyu, tapi bila dalam banyu kayak ulat. Itu suci juga, mutlak juga. Karena inya hanya seperti hewan, tapi inya lain hewan. Dan air yang keluar daripada batin ulat, air itu dinamai zulal. Karena bahwasanya ia bukan hewan, dan jikalau serupa ia dengan hewan sekalipun, seperti yang tersebut di dalam kitab Fathul Jawad. Ini serupa aja kayak hewan, tapi lain hewan. Itu suci juga. Cuma kita ini nyaman manda banyu banyak. Dan air yang jadi, artinya dan air mutlak juga maksudnya, suci mensucikan lah. Air yang jadi beku daripadanya garam. Seumpama nih, kita nih mengambil banyu laut, kita simpani di dalam baskom, sekalinya baku, imbah itu kadada banyu, kita bakunya tadi jadi garam biasanya leh, kita cairkan banyu anu tadi garam tadi, babulik inya jadi banyu, itu mutlak juga, lain banyu uyah nih tah. Itu memang asli daripada banyu laut asal, sah lah, sah juga karena inya banyu mutlak juga. Dan air yang berubah banyak dengan suatu yang tidak memberi mudarat seperti lumpur. Bila banyu hujan tuh turun, banyak genangan-genangan banyu warnanya coklat, karena ada lubakan-lubakan tanah tadi, suci lah, suci. Lain namun banyu di dalam imbir kita buati tanah, itu kada. Nih banyu namun datangi, contoh banjir karuh bener, berumahan banjir karuh bener, itu kada apa-apa. Seperti lumpur dan kiambang. Nah ini bahasa bahari kiambang. Wah ini ulun ya bila kada betakon nang toha kada tahu di kiambang. Hambutut, napa hambutut? Hambutut bahasa Barabai kalambu. Orang wah ini kalambu, bahasa Barabai hambutut. Nah bahari lah pak. Terus siapa tuh artinya anu tuh? Anu siapa nih? Nang halus nih, tahu lah hambutut. Tahu lagi. Hambutut sama kiambang. Ini orang wah ini gak tahu lagi di kiambang. Apa kiambang? Kiambang itu ialah tumbuhan nang tumbuh di banyu. Timbul-timbul tuh ilong. Apa lagi? Apa yang ini di sayur orang tuh? Hah?
kangkung, apa lagi? Banyak tuh bahasaan. Kalau umpama ada banyu nih, tapi ada tumbuhan kiambang, tumbuhnya ilong apa segala macam, tumbuh-tumbuhan di banyu tadi, warnanya berubah loh, hirang biasanya atau habang, mutlak lah banyu itu, mutlak. Boleh dibawa wudu, boleh dibawa bersuci dan mengangkat hadas yang lainnya. Atau artinya air tadi suci juga, tetap mutlak juga dengan sesuatu yang mujawir yang suci. Maka sekalian air itu mutlak juga. Mujawir ini artinya, mujawir ini bahasa Arab Bang, lain bahasa Bari. Mujawir ini artinya benda beku yang kada najis. Contoh bikin apa tuh nang harum marahnya, pukah yalah, atau gero, pukah atau gero itu kan kada najis tuh. Perkaranya di sini air ini dulu, di sini tentang air kurang dari 2 kulah. Nah, 2 kulah itu takarannya beda-beda karena wah ini litaran semakin lawa makin tahun makin halus. Lalu ada yang mengatakan 216 liter, ada yang 217 liter, ada wah ini mengatakan sampai 270 liter, tergantung litaran. Cuma ulun menyebutkan secara global aja. Kalau ukuran kolam yang mencapai 2 kolah itu ukurannya 91 cm 8 mili. Panjang, lebar, lawan dalam. Hendak aman sama sekali. Mendari nang tuha kita samitir kali samitir. Samitir persegi, samitir ke sini, samitir ke sini, dalamnya samitir. Bila kurang daripada itu berarti kurang dari 2 kolah. Bila kurang banyu itu dari 2 kolah, dimasukkan benda mujawir, kan namun tak masuk tahi cacak pasti najis dah. Karena ini kurang dari 2 kolah. Bila lebih pada 2 kolah tak masuk tahi cacak, maka dilihat daripada 3 perkara. Apakah berubah warnanya? 1, 2, apabila berubah baunya. Yang ketiga berubah rasanya. Bilanya berubah setelah 2 air 2 kulah kemasukan najis, maka air itu ada lagi mutlak, berarti namanya air terkena najis. Nah di sini babnya air yang kurang dari 2 kulah kemasukan benda mujawir yang suci. Mujawir ini baku, amun kada baku lain mujawir. Contoh satrup kasumba nyatunya mbak diangkat tertinggal habangnya. Amun biji pokah kayu garu dimasukkan kada ada meninggal apa-apa, masukkan angkat meskipun harum masih tertinggal tetap kada berubah, tetap itu mutlak juga. Yang demikian itu nah, yang seperti itu adalah mutlak dua jadinya. Maka ketahui sedikit lagi kita. Maka ketahui daripada yang tersebut itu bahwa tiada sah, artinya kada sah, wudu pardu dan mandi pardu. Ini uraiannya aja lagi daripada nang serupa tadi. Tiada sah, diulanginya kembali di dalam kitab nih sebutakan. Karena najis mughalazah ini mensucikannya lebih banyak, lebih berat lagi daripada najis yang sedang. Apabila najis itu sudah mughalazah, contoh di kami lantai di kami anjing, itu harus 7 kali siram, 7 kali menyiram. Salah satu siramannya itu dicampur lawan tanah. Amun najis sedang kayak tahi cacak apa segala macam di lantai, sekali siram udah selesai. Seumpama di lantai tai cacak bambur, bersih dulu tai cacaknya, ambil dulu, bersih, gosok dulu, udah hilang tai cacak tadi, basuhai lagi atau lapai lagi,
pel basuh pelannya tadi. Cuma pelnya tadi pel banyu lah, lain pel songklen yang lain. Lalu supaya suci kembali lantai tadi. Jangan rahatan ulun sampai tahi cacak lah supaya lebih jelasnya. Tahi cacak atau tahi tikus atau tahi lainnya, barangnya kada dihilangi, dipel mensuciakan tadi, pas najisnya nyebar ke sana kemari. Karena kada tahu, karena kada mengetahui lan hukum, akhirnya sok bertaan najis. Dibersihi lo tahi cacak tadi. Ulun rancak beli tahi cacak tuh ulun gusoki dulu ulun tisu. Ainnya tadi dihilangkan dulu. Dan kada sah juga bersuci tadi seperti batu istinja. Zaman bari di Arab tuh, bila kada ada banyu, kawa pang ba istinja tuh dengan batu. Lalu batu tuh banyak nambah dabu betanah, ada dabunya. Lalu ketika kita hendak bertayamum, batu tadi pas takana apa namanya tuh batu nang bekas dipakai ba istinja. Kada kawa juga mensuciakan. Dan sekalian obat yang disamak dengan kulit bangkai. Ada boleh juga berwudu atau menghilangkan najis lawan cairan itu. Kan kulit buaya atau kulit yang hewan yang kada kawa dimakan. Bangkai tadi lah intinya secara garis besar. Kan dijadikan panding, dijadikan tas dan lain-lain itu kan suci apabila disamak. Nah menyamak itu ada cairannya. Cairan itu dipakai bersuci kada boleh juga. Dan kada sah juga mengangkat hadas atau menghilangkan najis secara garis besarnya tadi bersuci dengan matahari. Jelas banget sih dia nyambetakan. Kalau ada matahari panas, aku bersuci nah mengangkat hadas lawan matahari kada mau lah. Dan angin wara lah kada sah juga. Dan api, mak siapa aku mbak istinja lawan api bersuci. Timbakan bara nanggasan menyalakan tuh. Nyalakan apa ngarannya tuh? Bara tuh api kalau mbak istinja lawan api nyalakan dus. Kada kawa atau menghilangkan najis di lantai timbak lawan api. Hilang, kada hilang najisnya. Karena syaratnya harus dengan air yang mutlak. Nih tangan ulun nih bila lapas hilang pian. Tadi tak angkat hilang geng jamahar bahasa pulang. Dan api dan barang sebagainya. Dan demikian lagi tiada sah yang demikian itu dengan air yang tiada mutlak, yaitu barang yang tiada dinamai air melainkan dengan kait yang lazim. Dan demikian lagi sampai sini dulu. Terakhir sampai sini dulu. Ini penjelasan bahasa. Ulun akhiri di sini dulu. Ulun tambahi dengan 3 perkara. Masalah najis nih, masalah air. Kan. Artinya kita di sini kan masalah mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Seumpama contoh air ini kan ada yang 2 kolah, ada yang lebih daripada 2 kolah. Ukuran 2 kolah tadi samiter kali samiter berulang. Contoh seumpama bila air 2 kolah atau lebih, bila kejatuhan najis kah, atau tabuat kesumba kah, atau tabuat bau air mawar kah, yang sifatnya kada mujawir. Bila lebih pada 2 kolah itu dilihat 3 perkara. Baunya, rasanya, lawan warnanya. Bila warna berubah berarti kada kawa dibawa bersuci. Bilanya baunya ada, maka salah satu intinya daripada nang 3, bau, rasa, lawan warna. Itu bila lebih pada 2 kolah. Tapi bila kada ada perubahan nang 3 tadi, bila takanan najis maka kada jadi. Bila takanan najis kada ada perubahan nang 3 tadi maka tetap suci. 2. Apabila air itu kurang dari 2 kolah, tabuat najis, tahi cacak
atau tahi tikus atau nang lain-lainnya, atau percikan kita rahat bakami di WC, maka hukumnya najis langsung tanpa harus melihat yang 3 rupa karena kurang dari 2 ulah. Boleh kita berwudu bersuci seumpama kita bisi imbir atau bak yang kurang, bak mandi yang kurang dari 2 ulah tak masuk najis, dengan syarat boleh berwudu di situ di dalam kolam itu dengan syarat air kerannya dibuka. Satu, air kerannya dibuka, cur paman nih kolam kurang dari 2 ulah tak buat tai cacak najis lah, alirakan banyu karena itu dihukumi air yang mengalir. Tapi kalau kada dialirakan air, maka banyu tadi dihukumi tetap najis. Dialirkan air berwudu dengan syarat jangan tai cacaknya tadi diangkat, dihilangkan. Lawan jangan tahi cacaknya nang diambil. Sahaja kau berudu pardu karena Allah Ta'ala, tahi cacaknya dibuat puk kamu ha. Nah, jadi bila airnya tadi mengalir, itu harus saja bodoh kada apa-apa. Karenanya dihukumi air yang mengalir sama mata buat atau mustakmal. Kan banyu mustakmal nih seumpama. Mustakmal kan bila berwudu wajib membasuh anggota tubuh tadi adalah basuhan pertama. Basuhan pertama hukumnya wajib. Basuhan kedua lawan basuhan ketiga itu hukumnya sunnah. Seumpama orang berwudu hendak membasuh sekali aja sah. Lalu basuhan pertama ketika habis membasuh banyunya gugur, titik kebuat tabuat ke wadah yang kurang dari 2 kulah, berarti air tadi kejatuhan air mustakmal. Kada jadi mutlak lagi kita kalau dipakai lagi. Tapi bila kejatuhan basuhan wudu yang kedua dan yang ketiga, maka air tadi kada menjadi mustakmal. Ambil banyu, basuh jauh-jauh, biar basuhan kedua basuh dalam situ. Oh, boleh ke situ. Jadi basuhan kedua lawan ketiga itu kada menjadi mustakmal karena nang wajib itu basuhan pertama. Hanya banyu sungai itu mengalir lo sifatnya. Banyak bener barang antik tuh di sungai itu. Apalagi zaman bahari jamban basusun. Jamban pang bahasa berabailah. Tahu bahasa muntai bahasa Tanjung jamban na lo jual lah. Jamban WC lah. Kita bahari namanya material keterbatasan, hidup seadanya, ekonomi kada kaya wah ini. Hampir masing-masing orang di kampung tuh 2 buah rumah 1 jamban, 2 buah rumah 1 jamban di sungai. Jamban ini besusun bagus bener. Pas saat subuh-subuh memindah, larut nang di muka situ ke sini. Cut larut. Kan air itu lebih dari 2 kulah tapi tak campur, tak ada najis kayak itu nah. Kada masalah karena sifatnya lebih dari 2 kulah, yang kedua pulang mengalir. Asal dengan syarat jangan nang larut tadi diangkat kamu ha. Mun nang larut tadi diangkat kamu ha, kada sah. Ada melihat saja berudu pardu karena Allah Ta'ala jar bepijim orang yang ambil pas tak angkat cur tak pusat kamu ha. Kenapa nih ini jar kamu ha. Dilihati oh kada apa-apa jar 2 kulah juga lebih jar tuh kada kawa kada 2 kulah itu barangnya nang tertimpil kamu ha. Nah itulah jadi bila seumpama inya kurang dari 2 kulah dialirakan banyu tadi. Cuma lebih bagusnya lagi diberesihi bang. Makanya di WC itu yang nyaman beimbir aja, imbir halus. Kalau anak baudu ulah akan keran. Kenapa nyamannya imbir? Imbir tuh bilanya riget nyaman membasuh. Omon kolam permanen. Kamana mangkat kolam? Kolam beton. Kecuali ada pembuangannya diberesihi rajin. Tak ekstra pang sedikit yang namanya kolam memberesihi jauh orang tuh tak banyak kebersihan nyaman imbir. Bersih. Anda pulang basah lebih nyaman lebih
lebih praktis. Begin kalau bisa kita maulah WC itu kalau bisa kolam tuh jangan sampai setara dengan wadah becongkong, tinggi-tinggi dikit kalau bisa lebih, makanya agak tinggi hampir sedikit. Kadang kita nih nah cipos ya bahasa orang cipos malah tabuat kita kadang melihat ngaran warna banyu ini samar lawan warna keadaan nih nah bisa tabuat. Di situ mahayakan kita secara kita kadang mengetahui ternyata air tadi menjadi kejatuhan kita bersuci tadi atau berbasuh akhirnya tadi bisa menjadi najis lah karena airnya tadi. Jadi perkara tentang dua kulah lawan kurang daripada dua kulah, apa namanya tuh lebih kurang dari dua kulah atau lebih daripada dua kulah. Lebih dua kulah tuh satrup tabuat napa lagi nang lain daripada yang tadi najis kada apa-apa asal banyu tadi lebih dua kulah, tapi dengan syarat bila tabuat najis tadi dipandang tetap 3 perkara. Apalagi tadi air 2 kulah lawan kurang 2 kulah. Terus betetapas tuh di mesin cuci. Biasanya bila binian betetapas di mesin cuci atau lakian ke betetapas di mesin cuci. Kalau ulun biasanya kalau hendak ulun buat ke mesin cuci yang mana pengaman dalam. Di bahasa kita simpak. Pengaman dalam. Ulun basuhi lo. So ampun kakanakan maginnya kanakan kada baturan banu kami. Kadang diulah gagayaan cur di WC. Kadang kita kada tahu. Sedangkan kakanakannya lebih pada 2 tahun dah umurnya. Basuh dia basuh hanya buat. Saumpama kada dibasuh buat langsung putar banyu. Bilas buat dulu banyu. Mbak buat banyu. Bilas cus keluarakan. Tiisakan hanyar tutup buati banyu basah hanyar tapas hilangkan dulu. Di situ jadi semuanya ada tata caranya lah. Ada samberangan. Hanya apalagi nang hendak belaki bipinian. Hendak belaki siapa kada hendak belaki bipinian ya lah. Karena belaki itu ada tahu tata caranya. Atau mandi junub, mandi haid, mandi wiladah. Berenak mandi wiladah wajib kada bawa pemandian. Berapa ikung deh seumpama anak 5, 6 anak takon orang mandi wiladah tahulah. Tahu jurang. Kum berenak ada suah bawa mandi nang itu jurang. Padahal hukum wajib mandi wiladah. Lain mandi nipas lain. Kamarian berenak istirahat malam, esok pagi mandi wiladah sudah. Mengangkat hadas dari habis melahirkan tadi, menjahirkan tadi itu namanya mandi wiladah. Tapi semuanya kena dibahas di sini kok, akan diulangi ke satu persatu tentang tata cara. Cuma intinya pada hari ini malam ini secara garis besar air yang 2 kulah lawan kurang dari 2 kulah. Yang pertama dibahas di sini kurang dari 2 kulah apabila dimasukkan benda yang beku nang kada mempengaruhi tadi dengan syarat suci diangkat tetap air itu suci. Tapi bila dimasukkan sesuatu tapi benda itu karena ada kait yang lazim hubungan artinya bisa meninggal merubah air tadi kayak satruk apa-apa kan yang lain-lain air mawar kambang mawar itu kan basah bang menyimpan banyu di dalam banyu harum. Ketika diangkat berubah jadi harum tercampur maka kada mutlak lagi. Tapi diminum kada apa-apa. Asal jangan terjatuh najis aja. Mun kurang dari 2 kulah tak buat tahi cacak. Najis diminum kada kawa. Tapi mun hendak meminum kada apa-apa, cuma diminum tadi. Amun diminum kawa. Cuma maksudnya secara hukum tadi nya najis gitu nah. Kada kawa diminum. Cuma mun meminum kawa bertahan ya Allah. Malah bius sedikit nih. Cuma bila selain daripada najis kejatuhan nang benda mujawir tetap suci tapi nang kada mujawir kayak kejatuhan apa inya tetap suci tapi kada mensucikan. Artinya dibawa wudu kada kawa, mengangkat hadas kada kawa, mandi junub kada kawa. Secara garis besar kada kawa dibawa bersuci, mengangkat hadas atau menghilangkan najis.
Sampai situ aja itulah kada-kadasan parak tang 11 ya. Kemudian kita panjang umur sehat walafiat. Ada nabi usul aja kada Bapak. Mulai ada pertanyaan tentang air, panjang lagi dibahasnya. Air mutlak ya belum tuntung lagi. Udah deh, ya, terus barang kita. Akhirnya kita ulang-ulangi lagi. Jadi kita sementara Ramadan istirahat dulu ya lah. Karena habis hari raya karena pengumumannya. Nah di sini ulun mengabarkan kepada semuanya yang mau di sini, mau yang nonton live streaming. Kalau kan banyak tuh yang tanya-tanya atau takun-takun, coba sih kita bertakun-takun. Kayak apa hendak melihati jadwalnya, kayak apa hendak melihati labnya, bagaimana hendak mengetahui jadwalnya di Timpah, di Kalteng, di Kalsel, di Kaltim. Namanya sebulan sekali di sana, sekali di sini, sekali di situ. Jangkanya tuh agak jauh. Caranya satu, ikuti media kita di Facebook, Majelis Berkat Jaya Abah Mama. Itu bagi nang besi Facebook, bagi nang ketujuh be TikTok. Nah, klik atau follow aja bahasa kita wah ini. Ikuti, namanya Berkat Jaya Dakwah. Jadi bila di TikTok Berkat Jaya Dakwah ada tulis ikuti, tik ikuti. Ulun kadang cari follower lah. Kayak orang wah ini bila follower tinggi dijual larang, ada nih lah. Ini maksudnya siapa hendak tahu jadwal. Bila di TikTok di Berkat Jaya Dakwah namanya, di situ gabung semuanya, ada pemberitahuan Samarinda, Tanjung dan Timpah. Bilanya di Facebook Berkat Jaya, Majelis Berkat Jaya Abah Mamas, itu semuanya gabung. Jadi umpati aja situ, ikuti, karena pemberitahuan timbul aja di situ malam apa. Bila hendak mau ulangi kajian-kajian terdahulu, buka YouTube Majelis Berkat Jaya Abah Mamas, itu yang panjang-panjang. Kalau TikTok ada kau panjang-panjang, Facebook pun kada terlalu panjang kecuali sifatnya khusus lah, ada streaming khusus tadi bisa panjang. Tapi kalau upload kada bisa terlalu panjang-panjang. Nah itu aja, mudah-mudahan kita panjang umur, sehat walafiat, dikuatkan iman dan murah rezeki kita berataan. Amin ya rabbal. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihus, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihus tima, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah bihusnil khatimah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala